thansa, khorang rima bai chini thansa, wngwi tong tekha bini khuksa, khorang rima bai chini thansa, wngwi tong tekha, tong thathak tini nisa, khuksa, khorang chini thansa, wngwi tong tekha, tong thathak tini nisa, thansa joto bai, tong thathak tini nisa, joto bai, thansa. Chini bwrwi bwsa rwchai thangnai. Belai no hambai. Joto khasrang bai hade. Khasrang bai hade. Yapha taklai di ke pal khe, joto yapha taklai nai. Boni bagwi tabuk teibo khusi khobor. Ojit Jamatia, Ojit Jamatia bo belai khe rwngjagwi chini Tulsi no rang 100 hiyale khaikha. Teibo chini hiyali phaisok phaijak. Chini madam CM, CM sir ni wife. Bo, bono rwngjagwi 500 taka hiyali khaijak. Teibo chini Omor Koloi. Bo bo bono rwngjagwi 500 taka hiyali. Teibo chini Matabari candidate ni Birolal Nuatia, bo bo 100 taka. Tei kwbangma nai khe masa masa salai liya karon joto sobai kisa kesep ni bagwi ba bumung bono salai liya karon omo orchestra, bo orchestra ya boba. Tei bahai ba bono hiyali yaphai rwlai bai siwano. Tei bo hiyali tongkho TCF president Kakrabon nengwi bo bo rang 100 taka. Tei bo chini Kila block nengwi secretary borom gwnang Krishna Sadon bo bono rang 100 taka hiyali khaikha. Phaidi khe chwng tei tangsa rwchapmung khwnalainai. Tei kaisa tongo, Kakrabon prarthi Khir Mohan Das, bo bo bono belai khe rwngjagwi rang 500 taka hiyali khai. Ang koinai, bukhukno nini hiyali naphaina bagwi. Saimrani tei khoroksa Rupa Jamatia bo 100 taka hiyali khaikha. Phaide, tei waisa bubagrano joy holaiya de. Hwnkhe ang koinai tabuk stage o tei tangsa. Phaide, tei waisa joto khasrang nai binai bubagrano joy honoi. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Tabok chwng request khainai. Chini 33 constituency ni mononito candidate chini Khir Mohan Jamatia Das no. Sorry, nakade. Khir Mohan Das no chwng boni mulloban kok narwkna bagwi ang koinai. সবাইকে নমস্কার। সবাইকে নমস্কার। Golangka Kakraban 33 Salgorachhi কেন্দ্রে আমাকে তিপ্রা মথা প্রার্থী করেছে মহারাজ। আমি ওর জন্য মহারাজের কাছে আপ্লুত, গর্বিত। আমাকে বাঙালি হিসাবে কাকরাবনের কেন্দ্রে, কাকরাবন শালগরাছি কেন্দ্রের ভিতরে প্রার্থী দেওয়াতে আমি আপনাদের কাছে আপনাদের আশীর্বাদ, ধন্যবাদ চাই। আগামী 16ই ফেব্রুয়ারি আমাকে কাকরাবন আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করবেন, এই আশা রেখে আমি আমার বক্তৃতা, আর আমি কাকরাবন কাকরাবন কেন্দ্রে 100-এ 100% জয় করব আপনার আশীর্বাদে। Bubagra long live, Bubagra zindabad. Namaskar, namaskar, hambai. Phaidi, belai no hambai, chini Kirmon Das, totha chini 33 kendroni chini prarthi, mononito prarthi, boni mulloban khnamani bagwi belai no hambai. Tabok chwng hai hai ma koilainai, chini teibo kaham kaham kok sanai. Tabok chini 32 ni, 32 constituency ni mononito prarthi totha Birolal Nuatia no boni mulloban speech narwkna bagwi ang koi orjao. Jotono kaisa saklaimung. Chini bubagra, o ha amani bubagra phaiphuru kebo oroi poroi tangbaijadi. Chwng joto bubagra phaiphuru bachalaiyano. Boni yagulo chwng bubagra phaiphuru bono chini khum mala kwthar bai khum mala karwano. Boni yagulo chwng bono yathai suwano twi kwthar bai. Boni yagulo chwng risa tei khumthu rwui bono borom rwnai. Haini bagwi kebo oroi poroi tangbaijadi takhuk tei bukhukrok. Hambai. Belai khlai kha tongthogo. Tini mo Noabari ni killa mato, Noabari mato, chini oroni prarthi, tai Matarbari tei Kakraboni bisingtwi kaisa kotor lukuthum panda chini bubagrano twiwi. Haini bagwi je phai sokpaijak ani khajani takhuk tei bukhuk chongrokno belai khlai paiphlaiya hambai. Taibo hambai yapharo o jaga Chhattisgarh ni Congress ni kwcham CM ni sajla phai sokpaijak, bono bo kha kaham yapharo, Tripura o lamsogo, Greater Tipraland o lamsogo, taibo hambai yapharnai chini Assam ni, Assam ni phai sokpaijak, chini Assam, Assam ni je obo Lurinjyoti Gogoi sir no belai khlai chwng lamsogo, taibo phai sokpainai kwbangma chini Tipra Mothani leaders rok, Tipra Mothani bwrwi bodol rok, Tipra Mothani sikla bodol rok, jotono no paiphlaiya hambai. Tini ang besi kok saya, chini bubagra phai tongo. Chwng tai kisan bisingo no chini bubagra, o hani nokphang, o Tiprasa rokni nokphang, o hano naikolnai jotoni nokphang, chini gana o tei kisa jorani bisingo no phai sokpainai. Aboni bisingo no ang je bubagra phai sokpaiya jorano norok bai loge rwnai. Tongbainai na bwle norok jotono loge rwui? Bubagrano jotono loge rwbainai na bwle? Belai khlai khatungo tini omo hai khe chwng bubagrano loge rwui. Bubagra chini bagwi mokol muktwi kwlaiwi kabui tongo. Tamoni bagwi rang puisa manna bagwi de bubagra mokol muktwi kwlaikha? Tiprasa rokno hamjakmani bagwi. Tiprasa rok bolong rogo thangwi muya phaila khe maima chaya. Tiprasa rok tha chogwi phaila khe maima chaya. Aboni yakni yok riwi Tiprasano mukhyamantri wngthung, Tiprasano rang montri wngthung, Tiprasano o hani nokphang wngthung. Aboni bagwi tini bubagra o choba khlai tongo, o Greater Tipraland ni choba, o Greater Tipraland choba chwng joto loge rwna nangnai. Loge tongnai? Tongnai da bubagrano loge rwnai da? Takhurok, tini bubagrani kwbangma protisruti nok nukkhuna. 42 ta asono bachao. Bubagra saichung bachao. Tini ang Birolal Nuatia, 32 Matarbarini constituency ni candidate. Hai phano ani 32 Matarbari o bubagra se bachao, bubagra. O jaga bo obo haino bubagra se bachao. Kono jaga o kebo bachaya, bebak jaga bubagrani mwkhang, bebak jagano bubagrano bachao. Haini bagwino tini o jaga o luku burum burum phaimani kaisa no ortho bubagra chwngno tini tamo sana nai, a kokno khwnanani bagwi tini hajar hajar borok o jaga kuthumo. Takhukrok bukhukrok taibo sanai, যারা আজকে বাঙালি মা ও বোনেরা এখানে এসেছেন উপস্থিত, যারা মাইনরিটি অংশের মা ও বোনেরা, দাদারা, দিদিরা এখানে উপস্থিত, আমি কিছু বাংলা দিয়েও বলবো। আজকের দিনে গত 5 বছর বিজেপি সরকার বিভিন্ন প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল। মনে আছেন তো? মনে আছেন তো আপনারা? বিজেপি সরকার যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, এটা মনে আছেন তো? সবটাই কি পূরণ হয়েছে? সবটা কি পূরণ করেছে রে? পূরণ করে নাই। 300 কতখানা জানি তারা প্রতিশ্রুতি ছিল। এটার মধ্যে 1 নাম্বার প্রতিশ্রুতি, 10,323 জনাকে আমরা আবার পুনর্বহাল করব, আগের জায়গায় তাদের চাকরি ফিরিয়ে দেব। Ma manbaikha, paisani 10,323 chakri paisani? 10,323 জনার বাড়িতে যখন 10,323 জন চাকরি থেকে বাইর কইরা দেয়, তাদের বাড়ির লোক এবং 10,323 পথিকের মতন এখন, পথিকের মতন। কেউ 7টা বছর চাকরি করছে, কেউ 5টা বছর চাকরি করার পর যখন আপনার চাকরি চলে যায়, আপনি কি মাংস বেচে খাইতে পারবেন? সবাই কি পারবে? সবাই কি পারবে নি? পারবে না। একজন শিক্ষক মানুষ যখন মাংস বেচার জন্য দোকানে যাবে, অনেকে হাসি ঠাট্টা করবে। তাই সবার মন এত শক্ত নয়, সবার মন এত শক্ত নয়। কেউ হয়তো বা শক্ত হয়ে আমি মাংস বিক্রি করেই খাবো বলে এখন করতেছে, বিজনেস করতেছে, কিন্তু সব জনেরা পারে না। তাই 10,323 ni bisingo 200 জনের উপর মারা গেছে। কেন? চিন্তার কারণে। কার কারণে? এই বিজেপির কারণে। তাই আমি বলছি, আজকে এই মঞ্চ থেকে আমি বলছি, এই 10,323 তো আর বিজেপিকে ভোট দেবে না। ওনাদের যত গোষ্ঠী আছে, 1 লাখ, 2 লাখ আর ভোট দেবে না এই বিজেপি সরকারকে। বিজেপিকে এক ফুটাও কেউ ভোট করবে না। এবং মাইনরিটি অংশের মানুষ যারা ত্রিপুরা রাজ্যে বসবাস করে, যখন 2018 বিজেপি সরকার এই ত্রিপুরা, যখন এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে সরকার, গভর্নমেন্ট তৈরি হয়েছে, তারপরে দেখা গেল মাইনরিটিরা নাকি, এই মুসলিম নাকি বিদেশি, তারা নাকি, তাদের স্কুল আছে না, স্কুল, কি স্কুল বলে তাদের এটাকে? তারা স্কুল, মাদ্রাসা, মাদ্রাসা স্কুলে নাকি, মাদ্রাসা স্কুলে নাকি মুসলিমদের কি করা হয়? উগ্রবাদী তৈরি করা হয়। এটা হচ্ছে বিজেপি সরকারের উন্নয়ন। মাদ্রাসা স্কুলে নাকি উগ্রপন্থী তৈরি করে। এই বিজেপিকে আপনারা ভোট দেবেন? এই বিজেপিকে আপনারা ভোট দেবেন? এই শান্ত শিষ্ট ত্রিপুরার মানুষ ঐক্য এবং একতা নিয়ে এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে পাহাড়ি বাঙালি যত মুসলিম আছে সবাই একত্রভাবে বসবাস করে। কিন্তু আজকের দিনে বিজেপি বলছে, যখন কিছু মানুষ চাইতে যায়, ইউথ যখন চাকরি চাইতে যায়, তখন বলে মুসলিমকে, মুসলিমরা তারা বিদেশ থেকে এসেছে, তারা এখন জিহাদি, সেই মুসলিমদের আগে পিটাতে হবে, বাংলাদেশে পাঠাতে হবে। এইভাবে জাতি, জনজাতি এবং মুসলিম বাঙালিদের মধ্যে লড়াই করিয়ে এই 5টা বছর এই বিজেপি সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে একটাও চাকরি দিতে পারেনি, একটাও চাকরি দিতে পারেনি। আর যা চাকরি হয়েছে সেই তো আগের চাকরিগুলা দিয়েছে, নতুন করে কিছু পদ সৃষ্টি করেনি তারা, নতুন করে কোনো একটা পদ সৃষ্টি করেনি। আগের ব্যাকলগগুলা কোথায়? এই বিজেপি, আগের ব্যাকলগগুলো কোথায়? আপনারা কত হাজার চাকরি দিয়েছেন, ব্যাকলগগুলি তো পূরণ করেননি। আপনারা তো বড় বড় প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন, বছরে 50,000 চাকরি দেব, মিস করলে চাকরি পাবেন, বলেছে তো? 2018 sakha da, sade sapaikha, miss call o chakri mannai pho. Miss call rwma karwi le montri nogo thangwi. Ha, miss call o mana to bat sere de. Takhuk bukhukrok, haini bagwino tini Bubagra protishuti rwjak. Prothom 150 din ni bisingo je 20,000 youth ni bagwi chakri rwjaknai prothom 150 din ni bisingo. Tripura রাজ্য প্রতিশ্রুতি নয়, এটা মহারাজার প্রতিশ্রুতি। তাই আমরা বলি, আগামী দিন মানুষ এই প্রতিশ্রুতিগুলিকে ভুলবে না। আজকার দিনে সবখানে আমরা যাচ্ছি, জাতি জনজাতি একটাই প্রশ্ন তুলে, ত্রিপুরার কতটুকু উন্নত হয়েছে আমরা জানি না, কিন্তু ত্রিপুরার মধ্যে শান্তি নাই। আমরা প্রথমে দরকার শান্তি সম্প্রীতি ত্রিপুরা দরকার। Kok thaisano sao borok rok tabuk. Made macha machaya, ok pungya phano tongthung. Hai phano shanti nango, shanti. Kwchang kwchang tongna muchungo borok rok. Ang jokhon Matarbari ni bibhinno oncholo wanjwi kami rogo gurogo, a jagao sajago. Ei 5ta bojor BJP sorkar rok chwngno bumang tokmang, tarpore nok swbaimang se tongo. Chwng shanti o kwrwi dada, shanti o kwrwi sir hinwi sao. Shanti ante hoile kita korte hoibo? Swngkha ang. Ani Matarbari ni khobor sao. Shanti ante hoile kita korte hoibo? আমার মাতারবাড়ির মধ্যে এখানে কংগ্রেস পেয়েছে, কংগ্রেসের সেই ক্ষমতা নাই বিজেপির উল্টানের মতন, কংগ্রেসের সেই ক্ষমতা নাই বিজেপির উল্টানের মতন। তাই আমরা যত এই মাতারবাড়ি এলাকার যত সিপিআইএম কংগ্রেসকে সবাই আমি আবেদন রেখেছি যে আগামী দিনে যদি এই বিজেপিকে সরাইতে হয়, এই মোদির বাড়িতে পাঠাইতে হইব। Pathokna nangnai da, BJP no rohorna nangnai da? Oro Modi ni kuno jaga kwrwikha. Tabuk to satung tungla hamle, satung tungla hamle tabuk. এখন অনেক রৌদ্র, রৌদ্রের কারণে, রৌদ্রের কারণে এখন ওই পদ্ম ফুল মজে গেছে, মজে গেছে। আর ত্রিপুরার মধ্যে হবে না, এখন শুধু আনারস চাষ। মোদিও বলে ত্রিপুরার আনারস খুব ভালো পায়, খুব মিষ্টি, তাই মোদিও নিয়ে যায়। এখন শুধু আনারস চাষ ত্রিপুরার মধ্যে, আর কোনো পদ্ম ফুলের চান্স নাই। জল ধিমে ধিমে চলে গেছে। আর বেশি কথা বলবো না। আজকের দিনে এখানে যেহেতু তিপ্রা মথা শক্তিশালী, তাই আমি বলছি, যারা সিপিএম কর্মীগণ, যারা কংগ্রেস কর্মীগণ, আমাদের এখানে ক্যান্ডিডেট রয়েছে, মাননীয় পূর্ণচন্দ্র মহাশয়, উনাকে আপনারা সবাই সাপোর্ট করবেন এবং মাতারবাড়িতেও সাপোর্ট করবেন। আমরা যেহেতু বিজেপির সাথে 50-50% লড়াই করছি তিপ্রা মথা, সেইখানেও আপনারা সাহায্য করবেন। আর বেশি কথা বলছি না, মহারাজা এসে পড়েছে, তাই আমি আমার বক্তব্য এখানে সমাপ্ত করলাম। Tai kok kwbangma sajaknai tongo, haibo salia, chini Maharaj si sanai, chini Maharaj si sanai, chini bukhukni kok, chini bwkhani kok, Tiprasani kok. Haini bagwi tei kok kolok salia, khulumbaikha jotono no. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung, Greater Tipraland daktino mannai. Hello, check, hello. Bubagrano bwskang pha pha nainai hinkhe takhukrok yang phaikha hinkhe nuknai. Bo oro bachaui kok saphainai, aphuru khe kebeng rok khe ungkulok rok khe nukmani. Haini bagwi joto phataro tongnairok, gate ni baire o tongnairok, boundary baire o tongnairok, uklogo tongnairok, dogano pai phalwngwi tongnairok, chini o ha amani bubagra phaiwi tongkha, bono bwskang khe naina muchungkha hwnkhe boni bwskango joto phaiwi mano takhukrok. Tei swrapsani bisingo chini bubagra phaiwi sok phainai. Haini bagwi jotono chwng ready tonglaiyano, chwng bono kha kuphur bai lamsoklaiyano, jotono chwng bubagrani o thansani marino kwplai khlaiwi rwlaiyano, hambai. Chini buma bodolno ang ma koinai je yang line bachai tongnai rok, boni yakungo romwi ta khunukbaijadi, yak jora khaiwi khunukbai khe belai no hamnai. Chini bubagra phaila hinkhe mwkhango khum ta sadi, yakungo khum sarkha hinkhe belai no hamnai. Chini jara yang phatar bising tongnai rok, jotono oro ground bisingo hamnani bagwi ang koibo. Chini bubagra phaiphro, chwng jotono eksate slogan rwlainai, jotono phan rwi. Hani bagwi ang jotono koinai, chini buma bodol, tai chini Tipra, tai chini YTF, joto tongmarokno koinai, chwng jotono kha baksa khe chini bubagrano lamsoknai, phan khe chwng slogan rwlainai chini bubagra, jehetu nogo sakao chini mwtai rok khwnanai jat khe. Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Kami kami o bubagra! Jotoni khulo bubagra! Jotoni khawa bubagra! Twima twisa bubagra! Goli goli o bubagra! Pala pala bubagra! Nokho phurbai bubagra! Greater Tipraland bubagra! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Ani kami kami o rang bak phano tei BJP tei phailiya. Ani kami kami o rang bak phano BJP tei phailiya. Para para o rang bak phano BJP tei phailiya. BJP tei phailiya. Ani kami kami o rang bak phano BJP tei phailiya. Para para o rang bak phano BJP tei phailiya. BJP rang rok khe nasina de. BJP rang rok khe nasina de. Rang nawi chupchap anaroso vote rwdi. Rang nawi chupchap anaroso vote rwdi. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra no chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra no chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra no chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Jotoni khulo bubagra. Bubagra. Jotoni baba bubagra. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Greater Tipraland chahiye. Greater Tipraland chahiye. Greater Tipraland chahiye. Greater Tipraland chahiye. हमारी मांगे पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो। Bubagra no chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra no chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra no chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. YTF long live. YTF long live. TWF long live. TWF long live. TWF long live. Jotoni khugo bubagra. Jotoni khawa bubagra. Jotoni khugo bubagra. Phailiya. Ani kami kami o rang bak phano BJP tei phailiya. Phailiya, phailiya. Para para o rang bak phano BJP tei phailiya. Phailiya, phailiya. Khoro khoro o rang bak phano BJP tei phailiya. Phailiya, phailiya. BJP rang rok khe na sina de. Na sina de, na sina de. BJP rang rok khe na sina de. Na sina de, na sina de. Rang nai pai chupchap anaros o vote rwdi. Vote rwdi, vote rwdi. Rang nai pai chupchap anaros o vote rwdi. Vote rwdi, vote rwdi. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra no chwng kha kubur bai lamsogo. Bubagra no chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Jotoni khawa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Jotoni khawa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Kami kami o Bubagra. Bubagra, Bubagra. Gali gali o Bubagra. Bubagra, Bubagra. No compromise Bubagra. Bubagra, Bubagra. Greater Tipraland Bubagra. Bubagra, Bubagra. Kami kami o Bubagra. Bubagra, Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Nobar bayung Bubagra. Bubagra, Bubagra. Jotoni khawa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Jotoni khawa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Jotoni khawa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra no chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no chwng kha kubur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra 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 welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra no chwng khulumo. Khulumo, khulumo. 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 Jotoni khawa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Jotoni khawa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Kami kami o Bubagra. Gali gali o Bubagra. Jotoni khawa Bubagra. Bubagra long live. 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 Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai. Phaidi chwng jotono halaiyano. Phataro tongnairok, chini boundary ni baire o tongnairok, chwng jotono twrwk twrwk khlaiwi phataro halaiyano. Chini bubagra phaiwi sok phaikha. Haini bagwi chwng jotono discipline khlaiwi bubagrano chwng lamsok laiyano. Kebo oroi poroi tangbaide, chwng jotono bubagrano lamsok lai. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Chini Sir Purno Chandra Jamatia ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Jotono chwng achuk laibai mano. Joto rangchakni takhuk tei bukhuk songno. Chwng jotono tabuk le chwng naisingmani sal pawi phaikha. Chini bubagra, o ha amani bubagra phaiwi sok phaikha. Haini bagwi chwng jotono naithothok khlaiwi oroi poroi wngyawi Chwng jotono, chwng kwchang kwchang khlaiwi nailaiyani. Do, tabok le bubagra leng meleng sa bono bir khaiya khe bono kaham khe boni nok barok majak rwlaina bagwi yang gathering tang bai di hinwi takhuk rokno ang koi jao. Tei joto phataro tongnai chini takhuk tei bukhuk song nirok no bo koina muchungo chini phataro tongnai rok mat bising hanani bagwi koi jao. Chwng phataro tongnai rok. Phataro tongnai rokno mat bising hapainani bagwi koi horjao. Please, phailai sini yang bisingo hawi phaikha khe chini gathering mwchang thangnai. Chwng jotono bising halai bai yani. Rangchakni takhuk tei bukhukrok, ang norokno omono koinani muchungo. Chini bubagra phaiwi sok phaikha. Chini bubagra no chwng nainani bagwi chwng jotono o boundary ni baire o tongnai rok chwng jotono bisingo halai bai yani. Chini jaga kwbangma no tongo, norokno chwng kaham jaga rwui manya phano chini oro jaga kaham ma tongo. Achukjaknai jaga teibo tongkho. Haini bagwi chwng jotono phataro tongyawi bisingo jotono halai bai yani chini bubagrano chwng lamsok lai yani. Hambai. Phaidi chini sir, chini CM tei chini candidate sir Purno Chandra Jamatia no khumthu tei risa rwi borom rwnani bagwi koijak. Boni yagulo chwng boni omulloban kokno narwknani bagwi ang bono jora rwjago. Sir Purno Chandra Jamatia ki! Sir Purno Chandra Jamatia ki! Sir Purno Chandra Jamatia ki! Hambai. Jotono khulumbai kha. Puila o tini chini nograi kotor wngwi phai sok phaijak. Chini jotoni hani nokphang chini bubagra bono puila o khulumma yapharo. Teibo phai manjak phaijak joto chini TWF, Tripura YTF ni joto president boni loge song. Teibo phai sok phaijak Matarbari ni candidate, borom gwnang Bir Nuatia, phai sok phaijak Kakrabon ni wngwi joto leaders tei candidate songno ang hambai yapharo. Teibo hachal tei samphani phaiwi o bwskango achuk tong phainai khorang khwnai tongnai joto ani takhuk tei bukhuk songno ang paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Teibo kwbangma chini leaders rok tongo, ang masa masa khe bumung khuliya, jotono ang khulumma yapharo. Tini chini bubagrani khoktwi chini bwskangni bobisotni kok chwng kaham kaham khwnalainai. Khwnamani yagulo chwng kiphil thangwi chini nok ganani takhuk tei bukhuk songno chwng kobok lainani nangnai. Boni swkang puila o nirokno ang khulumma yapharo tei koboknani muchungo phaidi 16 tarik February o nirok ano anaros mari o vote rwui kwplai khaijadi. Ang kwplai wngkha hinkhe chini bubagra kwplai wngnai, chini bubagra kwplai wngkha hinkhe chini odhikar no chwng kiphilwi manai. Hani bagwi jotono chwng chini odhikar, chini manthai omono kiphil nalainani bagwi chwng bubagrano loge rwlainai, bubagrani loge tonglainai. Tini chini bubagra chaya nungya khlaiwi, horno hor hoya khlaiwi, satungno satung hoya khlaiwi, tini chwng bai baksa phaiwi chini bagwi bo phai khai tong phaimani, bo dalar thanglak. Chini bubagra chwngno salse salsa phiyogwi kwlangnai. Hani bagwi chwng bono loge rwlainai. Teibo ang sanani muchungo chini vision document nirok kaham khe pore Chini bubagra sao je chwng government phaimani yagulo chwng twma twma khainai. O amchaio chwng joto nugo, 75 bosor sadinota mamani yagulo bo chwng tabuk phano chini kamio twi kwrwi, lama kwrwi, school hamya, sak hamni bebosta hamya, omo hai khlai ma tongmani yakni yoklainai. Chini bubagra chwngno o sujug subida rowi rw phainai. Teibo chwng je wansogwi maya, je chwng khakawi maya, abo chini amchaio bo wngnai. Hani bangwi nirokno ang o amchaini wngwi tini batainai, nirokno koboknani muchugo je ani protidwondwi tongnairok je khaimaya no chini bubagra ano khaidi hwnwi daginai, ano lama phunuknai. Bubagra ano lama phunuk khe ang o amchaini bagwi jotoni sai kaham khe je tak tongnaini sai samung khainai hwnwi ang norokni thani o bokhorok bonwi khulumma yapharo. Tani khe je samung khaijak tongmani, omo chini o amchaini daito manjak, poja manjak, obo khaiya wngwi tongo. Hani bagwi ang sanani muchugo, nirokno ang je jaga samung chukya, a jaga chini bubagra ano daginai. Je jaga ang khainani wansok maya, chini bubagra ano daginai. Hani bagwi ang koinani muchugo, tini je chini problem wngwi tongmani, o 16 tarikni pore chwng yok lainani bagwi chini yaksi kongsa kongsa bai jotono vote laiwi chini bhagyono swlai lainai, chini bubagrano loge rwwi chwng kwplai wngwi phailainai. Tini chwng jotono nugo chini bubagrani logi o je jaga jonosoba wngo, a jaga jotono borok kwbangma kwbangma wngo. Tini buini party nirok nai naidi, jotoni se party kotor hwnwi sanairok borokni o oro jaga Hema Malini phaiwi 2000 sano karwi maya. Tini o jaga o chini Tipra Motha aswk kwbang wngwi thangkha. Oroni proman chwng bwskango kwplai wngnai. A kwplai wngnani bagwi chwng teibo tei salnwi tongkho, o salnwi o nogo nogo thangwi joto amchaini takhukrokno chwng kobok lai phinai. Hinkhe ang kok kwbang saliya, nirokno haino hai khulumma yapharo, tei hamjakma yapharo. Bubagra ayuk lokthwng. Aram cameraman pal pal logo logo khe bu tonglaio. Yang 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 khe khe nang bole borok tamo logo tonglai ba. Hambai, chini CM sir tei chini candidate no belai no nangmani kok rok sai kwlangkha. Chini sir chini bagwi bebak no kaham lama tobonai. Chini bubagra tongo chini loge o, chini sir bai chini bubagra loge o tongo. Han bagwi belai belai khe hambai. Tabo tei waisa sir ni bagwi joto pal khe yapha khorop lai bainai. Hambai joto takhuk tei bukhuk songno. Phaidi tabuk chwng kwdwkma naisiklaimani bisingo jora phai sok phaikha chini khachuksa bubagra. Bo tabuk kok narwknai. Bo kok narwknani thang tongo chini bubagra. Boni swkang chwng bubagrano ayuk lokthwng holainai tei bubagra joy holainai. Bubagra ke! Bubagra ke! Joy! Bubagra ke! Joy! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tei bang koini musugo. Tini chini oro mega mass gathering o phainai chini borok rok. Tabok phano ma bising haya khoro. Phaibai de bubagrani valuable speech khwnalaiya de. Karon aswk kwdwkma naisik tongmani chini birmanno phiyoknai hwnwi bubagra chatiyok tongmani bo kisisa jora nawi chwng bwkha bai khwnalainai. Haini bagwi je phataro tongnairok chini oro school nokhlao ha songwi kwplwng khailaina bagwi ang koijao. Tei bo chini volunteers no koinai je phataro tongnairokno phaidi hwnwi koyani bagwi. Bubagra ke! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Purna Chandra Jamatia ke! Purna Chandra सब लोग बैठ जाओ, सब लोग बैठ जाओ। सब लोग बैठ जाओ। Ang puila no norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. सब लोग जो यहाँ में है, kaham de? Kaham de? Nadammo? Nadammo? हाँ। अभी मुनखा हो रहा है ना? Thansa हो रहा है ना? जिस दिन अपना जमातिया मुनखाट बोलेगा और जिस दिन हमारा मलसम thansa बोलेगा ना, उस दिन रियल thansa होगा, उस दिन रियल एकता होगा। यहाँ में आपका अपना तो बैठ जाओ, बैठ जाओ। आप लोग हाथ, ये अपना तिपरासा है, हमको सिक्योरिटी नहीं चाहिए। अपना मेरा तिपरासा हमको प्यार करता है, कभी मारेगा नहीं हमारा तिपरासा। हमको बॉडीगार्ड नहीं चाहिए, हमारा पूरी बदल ही काफी है मेरा बॉडीगार्ड। यहाँ में मेरा कैंडिडेट, मेरा खुद का छोटा सा बेटा, मेरा लड़का, बुबागरा का शादी नहीं हुआ है, बुबागरा का जुबराज नहीं है, लेकिन आज बुबागरा का एक जुबराज है, उसका नाम है पूर्ण चंद्र जमतिया। यहाँ में हमारे अतिथि एमएलए छत्तीसगढ़ से, हमारा जैसा ट्राइबल बुकुंगबारा छत्तीसगढ़ से आया है। इनका पिताजी छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री था। जब छत्तीसगढ़ को एक अलग राज्य मिला मध्य प्रदेश से, तो सबसे पहला मुख्यमंत्री का बेटा और आज एमएलए अमित जोगी। थोड़ा ताली मार दो भाई। जोहार, जोहार, जोहार। मेरे आसाम से, मेरे आसाम से मेरे दोस्त, नहीं, हेमंत दा नहीं, ये कोई और है। ये आसाम से अपने आंचलिक पार्टी का नेता, यूथ लीडर लुलरिनजीत गोगोई यहाँ में आए हैं। बड़ा हाथ से ताली। अपना बुरुई बदल TWF, YTF, Tipra Motha, zonal chairman, सब जोनल चेयरमैन और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ऊपर मेरा तिपरासा लोग। आपको बुबागरा को देखना था ना? हाँ? बुबागरा का बात सुनना है? तो सिर्फ 10 मिनट आप लोग डिसिप्लिन रख के बुबागरा की बात सुनो, ठीक है? नेता लोग आता है, अनेक नेता এখানে आए, हेमा मालिनी आया था थोड़े दिन पहले, आया था ना हेमा मालिनी? हम तो धर्मेंद्र का फैन है, लेकिन चलो हेमा मालिनी आया, ठीक है। लेकिन हेमा मालिनी यहाँ में बीजेपी का प्रोग्राम के लिए आया तो सिर्फ 2000, 1000 लोग। बुबागरा आया तो हजार हजार लोग। इलेक्शन के बाद मैं धर्मेंद्र को बहुत प्यार करता हूं, मैं धर्मेंद्र को लेके आऊंगा यहाँ। धर्मेंद्र ही मैन है ना, मैं तेरा खून पी जाऊंगा। कुत्ते कमीने बोलते रहते हैं धर्मेंद्र। मैं धर्मेंद्र को यहाँ लेके आऊंगा और बोलूंगा, त्रिपुरा का बुबागरा ही मैन है त्रिपुरा का। Thik kok saka? Dharmendra को तो, या, मिथुन को नहीं लाएगा रे। मिथुन को लाए? Oi! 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 वो अमित, ये मिथुन यहाँ में आया है त्रिपुरा में। मैं आपको थोड़ा, लुरिन, आप तो आसाम से आए, आप तो थोड़ा बता। वो मिथुन चक्रवर्ती, वो डिस्को डांसर, यहाँ में आया है। हर मीटिंग में जाके बोलता है, "ओए, আমি জলধরা সাপ নয়, আমি কোবরা, আমি কোবরা।" ओए, ये मिथुन चक्रवर्ती पश्चिम बंगाल में तो बीजेपी का संग हार गया, ममता बनर्जी का संग। रोज तृणमूल का वर्कर बीजेपी को डंडा मारता है, रोज मार खाता है बीजेपी। एक बीजेपी का वर्कर को मिथुन चक्रवर्ती कोबरा होके बचा नहीं सका। त्रिपुरा में आके बोलता है, "ओए, আমি জলধরা সাপ নয়, আমি কোবরা।" ये क्या पॉलिटिक्स है रे? ये पॉलिटिकल मंच में एक एक्टर आके बोलता है, "cobra, cobra, cobra." सांप बोलता अपना आप को। हाँ, सांप को तो डंडा मार के मारना चाहिए ना, सांप को तो डंडा से मारना चाहिए ना। ये नेता लोग कभी हेमा मालिनी को ला रहा है, हेमा मालिनी को bukung bara के बारे कुछ आइडिया है? हेमा मालिनी को narbung के बारे कुछ आइडिया है? लेकिन यहाँ में आके, "आप मोदी जी को वोट कीजिए, मोदी जी ट्राइबल को बहुत प्यार करते हैं।" द्रौपदी मुर्मू को प्रेसिडेंट बनाया, कितना प्यार करते हैं। अच्छा, तो सीपीएम ने भी दशरथ देव को मुख्यमंत्री बनाया, कुछ तिपरासा को मिला? लॉलीपॉप है ना? हाँ? एक मुसलमान को वाजपेयी जी ने राष्ट्रपति बनाया, अब्दुल कलाम। आज मुसलमान इंडिया में सुरक्षित है? नहीं है। अरे, मुसलमान का दाढ़ी देखकर ये लोग जय श्री राम बोलते रहता है। जय श्री राम बोलना तो मंदिर में जाके राम की मूर्ति के सामने जय श्री राम बोलो, क्यों किसी को डराते हो? अच्छा, क्या बोलते, इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर था, तो क्या बुरुई को अधिकार मिल गया इंडिया में? आज भी यहां में हम लोगों का अगेंस्ट कष्ट होता है, बलात्कार होता है। तो प्राइम मिनिस्टर बन गया एक बुरुई, तो बुरुई का कल्याण हो गया? हाँ? तो द्रौपदी मुर्मू को, एक ट्राइबल औरत को प्रेसिडेंट बना के, राष्ट्रपति बना के हम सब आदिवासी का, जनजाति का, bukung bara का कल्याण हो जाएगा? नहीं होगा। सब लॉलीपॉप। बुबागरा को भी दिल्ली बुलाया, दिल्ली में आके बोलता है, "महाराजा, আমার সঙ্গে জোট করেন।" हमने बोला, "देखो, আপনি আমাদের ডিমান্ড রাইটিং এ দিয়ে দেন, না হলে আমি ডিমান্ড, আমি জোট করব না, অ্যালায়েন্স করব না।" তো बोलता है, বিজেপি बोलता है, "রাইটিং এ তো দিতে পারবো না, এমনই বলে দেব, আপনি মুখ্যমন্ত্রী হয়ে যান, রাজ্যসভার এমপির জায়গা আছে, নিয়ে নেন, আপনি এমপি থাকতে পারে, মিনিস্টার আপনি হয়ে যাবে।" हमने क्या बोला? नहीं, वो तो अलग है। हमने बोला, हम आपको लेक्चर नहीं दे रहे हैं। यहाँ में तो बहुत नेता लोग आता है ना, लेक्चर देता रहता है, এই করতে হবে, চক্রান্ত করতে হবে, আন্দোলন করতে হবে, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, ये करते रहो। बुबागरा आपसे बात कर रहा है, आपको लेक्चर नहीं दे रहा है। हमको बोलता है, "अलायंस करो, आप एमपी बन जाओ।" मैंने एक बात बोला, बुबागरा को कुछ नहीं चाहिए। बुबागरा के पास राजबाड़ी है। भगवान ने, बाबा गरिया ने, ईश्वर ने, भगवान ने, गॉड ने, अल्लाह ने बहुत पैसा दिया बुबागरा को। बुबागरा को ये जो अपना 14 लाख तिपरासा है, उनको कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन, संवैधानिक अधिकार देना है, वो आप राइटिंग में दो, तब बुबागरा बात करेगा। अगर आपने राइटिंग में नहीं दिया तो no compromise, no alliance. Thik kok saka? Anchalik party, TUJS, INPT, IPFT, अपना बुकुंग बारा नरबुंग एरिया में जाके बोलता है, "No compromise, do or die", बड़ा बड़ा भाषण बोलता है। इलेक्शन का एक महीना पहले दिल्ली जाकर अपना बुकुंग बारा को बेच के, आपका इमोशन, आपका प्यार को बेच के दिल्ली में अंडरस्टैंडिंग करता है, क्योंकि एमएलए बनना है, मंत्री बनना है, मिनिस्टर बनना है। ये फाइट, ये फाइट एक आदमी को मुख्यमंत्री बनाने का नहीं है, ये फाइट किसी को एमपी बनाने का नहीं है, ये फाइट अपना 14 लाख टिप्रासा को अधिकार देने का है। हमको बोल रहा है, आप हारेगा, आप तो चिकन पार्टी, छोटा सा पार्टी है, आप लोग हारेगा, জিতবে না, আপনার কাছে তো টাকা নেই, আপনি তো জিততে পারবে না। वो हमारा एमपी रेवती त्रिपुरा, आप जानता है रेवती त्रिपुरा को? इतना है। हाँ, इतना है। रेवती, आप कद से छोटा नहीं है, आप सोच से छोटा है। आपके पास तो बहुत पैसा है ना, बीजेपी के पास, अदानी का पैसा, अंबानी का पैसा, वो drug smuggling mafia का पैसा, याबा टैबलेट जो बेचता है उसका पैसा, ये कॉन्ट्रैक्टर का पैसा, जो रास्ता नहीं बना रहा है, पानी नहीं बना रहा, पुल टूटा है, स्कूल टूटा है, हॉस्पिटल टूटा है, उसका पैसा से आप इलेक्शन फाइट कर रहे हैं ना। अभी एक यहाँ में बुमा आया, हाँ, हमको अभी 1000 रुपये में। ये ना, ये डोनेशन नहीं है, ये आशीर्वाद है, आपका प्यार है। और ये पैसा ना, बीजेपी का पैसा से ज्यादा इसका मूल्य है, इसका ज्यादा मूल्य है। अरे, क्या बात करता है बीजेपी, क्या बात करता है? हाँ, आसाम का मुख्यमंत्री हेमंत दा अच्छा दोस्त है मेरा, मेरा बड़ा भाई है, लेकिन बहुत नॉटी है। प्यारा है, लेकिन मिस्चीवियस है, शरारती है, शरारती है। हाँ, सब जगह में बोल रहा है, मैंने राजा को बोला, त्रिपुरा का दो टुकड़ा नहीं होगा। हमने राजा को बोला, वीर विक्रम का राजा का त्रिपुरा को दो टुकड़ा नहीं होगा, माता बारी को दो टुकड़ा नहीं करेगा, त्रिपुरा सुंदरी माँ का दो टुकड़ा नहीं करेगा, बोल रहे। वो माता बारी में त्रिपुरा सुंदरी का पूरा मंदिर को काट दिया, टीला को काट दिया, दो टुकड़ा कर दिया आपका बीजेपी का शासन ने। वो टाइम आपको हमारा इमोशन के बारे में मालूम नहीं पड़ा? हमारा प्यारा सा हेमंत विश्व शर्मा बोल रहे हैं, हमने बोला है एक त्रिपुरा होना चाहिए, सबका साथ सबका विकास होना चाहिए। Very good, very good. तो एडीसी इलाका में स्कूल नहीं है, रास्ता टूटा है, अस्पताल में बिथी नहीं है, पानी नहीं है, तुई का प्रॉब्लम है। यहाँ में हम लोग का बच्चा लोग ना डायरिया मलेरिया से मरता है। अगरतला में कोई डायरिया मलेरिया से मरता है? नहीं। तो सबका साथ सबका विकास। यहाँ में जब वातुई बारिश आता है, 5-5 दिन तक बिजली नहीं रहता है। थेलाकुंग में, कहाँ है मुजेश जैकब कोलोई, आप बोलते थेलाकुंग में पानी का प्रॉब्लम, 24 घंटा। Hani bwsa कौन है? कौन है hani bwsa? कुछ मिला? ये नेता लोग 2018 में आया, क्या बोला वो, क्या नाम था उसका? नहीं, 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 रामपद तो अपना bukung bara है। हाँ, सुनील देवधर। ये नंबर में फोन कीजिए और इस नंबर में फोन करने के बाद आप सबको नौकरी मिलेगा। नौकरी मिला? सुनील देवधर कहाँ है? आंध्र प्रदेश में बोल रहा है, "अरे, मेरा फोन नहीं मिल रहा है।" रहेगा। क्या होगा? 340 टाका मिला। इसको क्या बोलता है वो जुमला तो, हाँ। Lurin, हम लोगों का कॉकबोरॉक में एक शब्द है, बहुत मजेदार शब्द है। थोड़ा सा आप आया है तो कॉकबोरॉक भी सीख लो, अपना मौलसम का भी सिखा देगा, ठीक है? शब्द है thokai, जुमलाबाजी। क्या है? अब thokai, thokai। क्या है ये? आप लोग गुदक नहीं खाए आज? थोड़ा जोर से बोलो। क्या है ये? क्या है ये? Bwrwi को बोला, आप सबको स्मार्टफोन मिलेगा, स्कूटर मिलेगा, बोला था कि नहीं? स्कूटी को बोला था ना, bwrwi को स्कूटी मिलेगा। हाँ, क्या मिल रहा है यहाँ में? सब बाइक वाहिनी मोटरसाइकिल में घूम के जा रहा है, मोटरसाइकिल में, हाँ, मोटरसाइकिल में जाके ये बाइक वाहिनी जा रहा है। जिस दिन तिपरा मोथा पावर में आएगा ना, ये बाइक वाहिनी का सब मोटरसाइकिल उठाएगा और bwrwi को डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। क्या है ये मोटरसाइकिल? Thokai। अच्छा, 10,323 टीचर, आप घुमा घुमा के चलाओ, घुमा घुमा के चलाओ, घुमा घुमा के चलाओ, 10,323 टीचर को नौकरी मिलेगा। मिला? क्या है ये? क्या है ये? क्या है ये? कल अगर यहाँ का बीजेपी का नेता आएगा, मोदी जी आज अगरतला में है, हमारा देश का प्राइम मिनिस्टर, बहुत सम्मान करता हूँ, देश का प्राइम मिनिस्टर, सम्मान करता हूँ। मोदी जी आके आज अगरतला में बोलेगा, "डबल इंजन के सरकार में बहुत काम किया, त्रिपुरा में जनजाति का उन्नति हो रहा है।" और मैं डबल इंजन की सरकार को जीतूंगा। मोदी जी का जो भाषण लिख रहा है ना, जो मोदी जी का, मोदी जी अच्छा है, बहुत अच्छा इंसान, सच में मैं आदर करता हूं, लेकिन जो मोदी जी का भाषण लिख रहा है ना, वो मोदी जी को thokai कर रहा है। ठीक kok sakha? ठीक बोले? मोदी जी तो भाषण पढ़ के बोल रहे हैं ना। भाइयों बहनों बोलने के बाद तो सब भाषण ही है। वो मोदी जी को thokai कर रहे हैं, कुछ नहीं हुआ है। अब क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? Tiprasa ko, bukung bara ko, narbung ko क्या करना चाहिए? Thansa तो होगा, munkhat तो होगा। ऊपर में कौन है? भगवान है, Pathian है। Pathian is there, God is there, भगवान है। और ये आपका Bubagra अकेला, अकेला आपके लिए फाइट कर रहा है। अगर मंत्री बनना होता, minister, chief minister, MP बनना होता, तो आराम से राजबाड़ी में बैठकर अलायंस कर लेता, आराम से rang भी मिलता, गाड़ी भी मिलता, पोस्ट भी मिलता। आराम से, लेकिन ये प्रद्योत विक्रम माणिक्य अपना गरीब तिपरासा के लिए फाइट कर रहा है। और जो लोग हम लोगों को मजाक उड़ाता है, Hani Bwsa का मजाक उड़ाता है, जो लोग बोलता है, "अरे, राजा तो सांप्रदायिक है, Bubagra communal ache, सांप्रदायिक ache।" यहाँ में जो मेरा मुसलमान भाई है ना, मैं आपको बोलना चाहता हूं, ये राज परिवार, त्रिपुरा का राज परिवार ने माँ त्रिपुरा सुंदरी के लिए मंदिर बनाया। बाबा गरिया को पूजा करता हूँ, मंगल चंडी को पूजा करता हूँ, क्रिश्चियन के लिए जगह दिया मिशन कंपाउंड में गिरजा बनाने के लिए, मुसलमान के लिए मस्जिद बनाया, गेदू मियाँ सूजा का मस्जिद, और बुद्धिस्ट के लिए बुद्ध मंदिर भी अगरतला में बनाया। हम लोग ऐसा पॉलिटिक्स, सस्ता राजनीति नहीं करते। यहाँ में जो बंगाली है, मैं आपको बोलना चाहता हूं, बुबागरा ने कभी नहीं बोला बंगाली को बांग्लादेश वापस भेज देगा। किसने कहा वो? किसने कहा? सेंगथुमा ने कहा। सेंग तो खत्म हो गया। किसने कहा बंगाली को बांग्लादेश फेंकेगा? मैंने नहीं कहा, बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट पताल कन्या जमातिया ने ये बात कहा था। जो लोग बोलता है कि बुबागरा सांप्रदायिक है, मैंने कभी भी त्रिपुरा का पहला चीफ मिनिस्टर, पूर्व मुख्यमंत्री बिप्लब देव जी को कभी भी बांग्लादेशी नहीं बोला। अमित शाह के सामने पताल कन्या जमातिया ने बोला था और बुबागरा को सांप्रदायिक बोलता है। हम लोग सबको प्यार करता है, लेकिन हमको अपना अधिकार चाहिए और हम आपका अधिकार नहीं छीन रहे। हमको अपना अधिकार चाहिए। हम कोई भी कम्युनिटी से नफरत नहीं करते हैं। हम त्रिपुरा को धर्म के नाम में बांटना नहीं चाहते, जाति के नाम में बांटना नहीं चाहते हैं। अपना बुकुंगबारा को अधिकार देना चाहते हैं, किसी का अधिकार छीनना नहीं चाहता है हम लोग। हम लोग बुकुंगबारा नारबुंग, हम लोग जो जनजाति है ना, हम लोगों का दिल बहुत बड़ा है। आप लोग वो नेता से पूछो जो पूरा दिन हिंदू मुसलमान, क्रिश्चियन हिंदू, बंगाली तिपरासा, हमेशा पूरा दिन वही बात करता है। पूरा दिन मुसलमान का दाढ़ी देख के बोलता है, "ए, तुम तो जिहादी है।" मैं यहाँ का मुसलमान को बोलना चाहता हूं, आप लोग यहाँ का हिंदुस्तान का मुसलमान ने जिन्ना का to nation theory को रिजेक्ट किया और हिंदुस्तान को अपना बनाया, पाकिस्तान को ठोकर मार के आपने कहा कि ये हिंदुस्तान मेरा भारत, मेरा देश है। कोई बीजेपी का नेता, कोई बीजेपी का नेता आपको नहीं बोल सकता है ये आपका देश नहीं है, ये आपका भी देश है, यहाँ का नागरिक है आप। तो कोई भी आपको यहाँ से फेंक नहीं सकता। लेकिन आपको भी समझना है कि आज त्रिपुरा में बीजेपी और मोथा का डायरेक्ट फाइट है। कांग्रेस कहीं में नहीं है, सीपीएम कहीं में नहीं है। अगर सीपीएम का वर्कर को अपना संपत्ति बचाना है, अगर सीपीएम का वर्कर को अपना बच्चा का भविष्य के लिए देखना है, अगर सीपीएम कांग्रेस का वर्कर को अपना 5 साल सोचना है, तो सिर्फ तिपरा मोथा का वॉरियर आपको सुरक्षा दे सकता है। 5 साल में मानिक सरकार एक बार भी बाहर नहीं निकला आपको रक्षा करने के लिए। कांग्रेस से बड़ा बड़ा नेता आता है अगरतला में, बीजेपी का बाइक वाहिनी से मार खाता है। सिर्फ मोथा का, वाईटीएफ का, बुरुई का, बुमा बदल का, मोथा का जो वॉरियर्स है, वो चैलेंज कर सकता है बीजेपी के साथ। तो जो आप लोग वोट बांट रहा है ना, अपना वोट नष्ट कर रहा है। बागमा में fight Tipra Motha versus BJP है, अपना वोट नष्ट मत करो। और हमारा Bukung Bara को आप लोग रेडी है कि नहीं? रेडी है? अरे, अपना buma के बारे सोचो, अपना bwrwi के बारे सोचो। कंचनपुर में मैं गया, 5 दिन हो गया। अपना Bru का कैंप में गया, रियांग, अपना रियांग, वहां में 3 महीना से ऑफिसर ने हमारा Bru का राशन रोक दिया था 3 महीना तक। जानता कितना है राशन? 5 रुपया, 5 रुपया का राशन नहीं दिया। अगरतला में सोनू निगम का लिए रुपया फेंक सकता है, अपना Bru के लिए 5 रुपया का भात नहीं दे सकता है, mai नहीं दे सकता है। ये है hani bwsa का आज कंडीशन, हमारा Tiprasa का, Bukung Bara का ये कंडीशन ये है, क्योंकि thansa नहीं है। 5 रुपए का खाना राशन नहीं दिया हम लोग। एक बूढ़ा माँ से मिला हम, रियांग है, कंचनपुर में, हमको फूल दिया। पेट में खाना नहीं था, रो रहा था, लेकिन भीख नहीं मांग सकता, क्योंकि हम लोग भीख नहीं मांगता, हम लोग Bukung Bara लोग भीख मांगना नहीं जानता है। लेकिन पेट में खाना नहीं था, रो रहा था, लेकिन बोल नहीं सका कि हमको कुछ दे दो। ये है हम लोगों का आज कंडीशन, परिस्थिति। जिस दिन आपका Bubagra power में आएगा ना, 2 तारीख को, वो ऑफिसर जिसने हम लोगों का, ब्रू लोगों का राशन रोका ना 3 महीना तक, हम उसका राशन 10 दिन तक रोकेगा। तब उसको मालूम पड़ेगा पेट में भूख क्या होता है। तब उसको मालूम पड़ेगा, तब उसको मालूम पड़ेगा कि हम लोगों को बेइज्जत करके अपना जमीन में भिखारी बना के, गुलाम बना के, अब जब Tipra Motha आएगा, ये हम टॉलरेट नहीं करेंगे। और जो लोग हम लोगों को बोलता है, "Chikon party, chikon party, chikon party," आप लोग सुन लो, जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार one last fight तो करके रहेगा। पूरा जिंदगी, पूरा जिंदगी, पूरा जिंदगी किसी का नौकरी करने से, गुलामी करने से, पूरा जिंदगी डर डर के रहने से, एक बार अपना हक के लिए, जमीन के लिए, भूमि के लिए, अधिकार के लिए फाइट करना सीखो। ये नेता लोग बोलता है मोदी जी का 56 इंच का सीना है। आपका बुबागरा के सामने भगवान का आशीर्वाद है। हम लोग, हम लोग, we are fighting in the name of God। हम लोग भगवान के नाम में लड़ रहे हैं। हम इस बार हार जाएंगे, मर जाएंगे, लेकिन इस बार तो one last fight करके रहेंगे। आप लोग वहां में रेडी है कि नहीं? यहां में रेडी है ना? ये फाइट, ये फाइट, ये इलेक्शन का फाइट, ये रंग से नहीं जीता जाएगा, पैसा से नहीं जीता जाएगा, यहां दिमाग से जीता जाएगा। ये रखो अपने में। 16 तारीख को, 14 तारीख को इलेक्शन का कैंपेन खत्म है। 16 तारीख को बीजेपी आएगा, पैसा फेंकेगा, फेंकेगा। अपना यहाँ का मंत्री भी आएगा। रामपदो अच्छा आदमी है, कुछ नहीं कर सकता। एयरपोर्ट में बोला, कॉकबोरॉक में अनाउंस करो। उसने चिट्ठी लिखा मेरा भाई को, ज्योतिरादित्य सिंधिया को। আগরতলা এয়ারপোর্টে, মহারাজা বীর বিক্রম এয়ারপোর্টে ককবরকে অ্যানাউন্সমেন্ট করতে হবে। किया? मंत्री का कुछ पावर नहीं है। पावर ना भीख मांगने से नहीं मिलता है, पावर को छीनना पड़ता है, ये आपका अधिकार है। तो बीजेपी आएगा, बहुत पैसा फेंकेगा, फेंकेगा रांग, बहुत फेंकेगा। लेना है कि नहीं? देखो, लेना है कि नहीं? लेना है। अरे, ये पैसा क्या उसका बाप का है? ये कॉन्ट्रैक्टर का पैसा खाया, रास्ता नहीं बनाया ना, कॉन्ट्रैक्टर ने पैसा दिया, वो पैसा पॉकेट में, वो ड्रग पैसा का पैसा पॉकेट में, पुल नहीं बनाया, स्कूल नहीं बनाया, हॉस्पिटल नहीं बनाया, उसका पैसा है। पैसा लेना है कि नहीं लेना है? उनका बाप का है ना? नहीं, आपका है। उसका बाप का पैसा नहीं। लो, पूरा जिंदगी ये नेता लोग आपका पैसा लिया, आपका वोट लिया, मोटा बन गया। Kotorma. मोटा। हमको मोथा बोलता है लोग, मोटा हो। ये लोग आपका पैसा लेके अमीर बना, आपको गरीब रखा, आप सबको गरीब रखा। गरीब है कि नहीं आप लोग? नौकरी है आज आपके पास? आपको अच्छा स्कूल मिलता है? एमएलए का बेटा को देखो, मंत्री का बेटा को देखो, English medium school. सब आपका पैसा है। अब जब ये लोग पैसा फेंकेगा, आप लोग बोलो, "ঠিক আছে, টাকা দিয়ে দাও, এবার তো আমি বিজেপিরে ভোট করতেছি। হ্যাঁ, হ্যাঁ, অবশ্যই, কমল, কমলে ভোট করব। আর টাকা দাও, 10,000 টাকা দাও, 12,000, 15,000, 50,000 দাও। আমার কাছে 300 ভোট আছে আমার গ্রামে, আমার 50,000 টাকা দাও না।" ले लो। उससे अपना बहन के लिए कुछ खरीद लो, अपना माँ के लिए कुछ खरीद लो, अपना बीवी के लिए कुछ खरीद लो, अपना गर्लफ्रेंड के लिए कुछ खरीद लो। हाँ, थोड़ा सा, थोड़ा सा पैसा उठाओ। लेगा कि नहीं लेगा बीजेपी का पैसा? अरे जोर से बोलो, शर्म का क्या बात है, लेगा कि नहीं? लेने के बाद ঠিক আছে, वो करता है। जाओ और मशीन में किस में वोट करेगा?